constituency sirkep an damtanglo lapen non malomso pen alo lo tangte nelitum Howraghat, Howraghat pen dampo. La-ansi pajutpo baji 10 along an lapen penap abang ke Socheng Dhenta lapen Duarbagori an humri dampo. Non apor mesen ahut si than lonang. Lapu nanglitum aphan nangkepajap pidun ilitum aphan. Lapu akehai sar lo lang pen kan dunde kadokave ta. Kethe keding tedi. Lapen la kejok ahut abang ke number phli alongsi doji. Kechengsi ke la male atum dopo. Lapen adunthu abang ke la Ripak Beglong atum dopo. Lapen number kethom abang ke Flex hala Ruby Kumar Phangcho. Atum ke thirangrang lo he. Sap si dolang. Oh. Moning pen mate dipok kode kedone. Lapen number phli abang ke la ilitum asar kangtangrak asar kachetoidun abangphu lo. Lapen la angmum non do ma ave ma lang. Kan non hala. Mo hala keber along abang ke nangtum ke teacher u-e tahai mene mati di. Si langdun me kan dunde kadokave ta. Number phli along kelanglo. Kisi arjan along. Ber pen me kan dun. Lapen number pho abang ke Rajen Timung, lake BJP si nangketoidun. Mane alangliphan keparemji aphan. Sitame non abang ke parem nangnelo, ilitum sire nangpo. Alangli ke BJP pen nang. Dei. Neli alangliphan telephone mate phone pen choningri-olo. Neli Howraghat LAC along a president mate acting president lo, choningrilo. Neli punu aron lang, nangli chi-withdraw non. Nangli hini dokoklo pen apot Diphu abang chedan non, alangli pen ke ilitum ta aphrang camera pen apot nangli abang ke chi-withdraw non pu sitame kroikre. Thorbor-i det khangjang. Lapen alanglitum ke torch light si ke-en. A torch ta the-o hula campaign kedam ahut ta gari athak bat ponlon titi. Lapen number throk abang ke hala ta KCR ada nang nang tu ex kedo. Ex kedo. Lasi neli tove sartu be rong along ta thanlo, hadak along ta. Itum kejok arni abang ke matha pemeka nangji. Adap pen nanglitum kadokave sitame hor abang junjera. Pine jok dam-et pen aphi le hor nangjun sitame thanthe pu alam lo. Hello, check. Lasi labangso arni abang ke nanglitum adap pen lang chinglu ponpe sitame hedi. Ingthirjir pen, hor junjir pen. Hor junlo putangte emek ta la-an chichar o-edet nangnak chiting mati, hala X ta Y nangnak, Y ta A nangnak, B nangnak po mati di. Lasi neli tove ta thanlo hadak.